You need help, bro. You fucking need help, bro! Bueno, la verdad es que no he subido video debido a problemas personales y sí he estado haciendo un video el cual es todo sobre Cell, pero la verdad no lo quise subir porque está muy largo, dura entre 20 y 25 minutos y pues pensé que les iba a aburrir, así que mejor decidí otro video más corto y más divertido, ¿no? Y si quieren que suba el video, denle like a este video. Lo dividiría. ¿Quién sería el que hizo eso? ¡Guasumara! Dividiría en dos partes. Parte 1, parte 2, porque en serio sí está muy largo. Y adiós. Bueno, en esta ocasión tenemos una pequeña teoría, una de esas famosas teorías en las cuales se preguntan qué hubiera pasado si las cosas hubieran sido distintas que la línea de tiempo original, y en esta ocasión veremos qué hubiera pasado si Krillin y Trunks no hubieran destruido al Cell del presente por X o Y razón. Bueno, como ya sabemos, los guerreros Z pelearon con un Cell de un futuro alterno, y este explicó sus orígenes, explicó que fue creado en un laboratorio secreto del Dr. Gero, y ahí se fue desarrollando, y este era el mismo laboratorio donde se crearon los androides, así que Krillin y Trunks fueron a destruir el laboratorio junto con el Cell que estaba allí, pero en esta teoría esto cambia. Todo empieza en el año 767, cuando Cell es finalmente vencido por Gohan y los guerreros Z. Dado a este, la computadora haría un nuevo robot espía con la finalidad de que éste robe las células de los más fuertes. Hello, motherfucker. Pasarían los años, pasarían los hechos ocurridos en la saga de Majin Buu, pasarían las batallas de Goku, Vegeta, Gohan Místico, Gotenks Super Saiyajin 3, Super Buu Gohan, Vegito, Goku Super Saiyajin Dios, Bills, Whis, Golden Freezer, Goku y Vegeta Super Saiyajin Dios Blue y demás. Creo que con esto son más que suficientes. Finalmente este mini robot finalizaría su cometido. Smoke weed every day. Cell despertaría y mucho más fuerte que nunca debido a la presencia y poder de estos individuos. Cuando sale del laboratorio, Piccolo sintió un gran ki maligno a lo lejos. Rápidamente este fue a investigar. Y se dio cuenta de esto. Cell había regresado, y este sorprendido no se mueve, y Cell se da cuenta de su presencia y este le dice que quién era. Piccolo sin decir nada y sorprendido por su abismal poder se pone a pensar en el gran error que habían cometido. Pasa un rato y Cell se cansa y se va en busca de los androides 17 y 18. Pero Piccolo no lo piensa dos veces y se acerca a él para intentar golpearlo. Pero Cell con gran facilidad lo evade y lo golpea dejándolo tirado en el piso. Y luego Cell se va en busca de los androides destruyendo ciudades. Cell llegó a un pequeño bosque donde pudo ver a lo lejos al androide número 17 cazando animales. Sin pensarlo desciende bruscamente para finalmente realizar su cometido, absorberlo. Luego de un rato Cell llega a la ciudad principal, y rápidamente Krillin también se percata de la presencia de Cell ya que este es policía, y sin dudarlo va a avisarle a los demás por tan abrumador poder. Llegan los guerreros Z a la ciudad en busca de respuestas, pero lo único que conseguirían es una gran paliza por parte de Cell. Todos confundidos se preguntan lo que estaba pasando, y es ahí cuando Cell les dice que estuvo por años desarrollándose en un laboratorio secreto del Dr. Gero. Goku se levanta
Vegeta e intenta hacerle frente a Cell pero le era imposible, así que decidió transformarse en el Super Saiyajin Dios Blue y ni siquiera podía acertarle ni un golpe. Entonces es ahí cuando Vegeta entra a la batalla para ayudar a Kakaroto pero no podían vencerle, pero Vegeta es nuevamente humillado por Cell. All around me are familiar faces, worn out places, worn out faces, bright and early for the daily races, going nowhere, going nowhere. The tears. Es ahí cuando llega número 18 y Krillin se da cuenta de esto, así que le dice que se largue. Número 18 mira a Cell y este lo mira a ella. 18 intentó escapar pero Cell se teletransportó hacia donde estaba ella y la absorbe. Todos preocupados veían venir el final, pero de repente Goku le dice a Vegeta que se fusionaran, que no había manera de ganarle si no lo hacían. Vegeta en primera instancia se niega, pero dadas las circunstancias termina aceptando, y ahí nacería Gogeta Super Saiyajin Blue. Sabiendo que estos no tenían mucho tiempo, se fueron contra Cell para hacerle frente, y consiguieron acertarles algunos golpes dañándolo severamente pero no lo suficiente. Los guerreros no podían creer el gran abismal poder de Cell. Bulma desesperada llamar a Whis con comida, este raramente contesta rápidamente e iban en camino para un buen festín. Pasaba el rato y a Gogeta se le acababa el tiempo, ni un Big Bang Kamehameha le hizo algún daño, simplemente su regeneración era impresionante ya que combinaba la de Piccolo con la de Majin Buu. Pasó el tiempo y se había acabado la fusión, así que después de eso se transforman en Super Saiyajin Dios Super Saiyajin y vuelven a hacerle frente, pero no solo ellos, sino que todos los guerreros empezaron a lanzarles ráfagas de energía y atacarlo a cuerpo.
pero poco a poco cada uno de los guerreros fueron cayendo, primero Krillin, sí, como de costumbre, luego Yamcha, Chaos, Tien-Shinhan, Goten, Trunks, Gohan, Majin Buu. Vegeta y Goku estaban aún en pie, debido a su resistencia y a las semillas, que por cierto curan cualquier tipo de daño, excepto el daño que te hizo tu exnovia, eso no lo cura ni Dende. All around me are familiar faces. Regresando al tema, todo parecía perdido hasta... parecía perdido hasta que finalmente llegaron Bills y Whis. Cell se percató de su presencia, y preguntó que quién era esa sabandija. Bills al escuchar esto se enfadó, y seguidamente Cell dijo: no me importa quién sea, de todas maneras morirá como todos ustedes malditos insectos. En ese momento, Bills exclamó que nadie podía burlarse del dios de la destrucción, y se abalanzó a Cell, pero este tenía sorprendentemente demasiado poder, y Goku y Vegeta querían ayudarlo a pelear. Pero Bills los apartó y les dijo que él se iba a encargar de eliminarlo por burlarse de él, así que estos empezaron a pelear y Cell llevaba ventaja, le estaba haciendo un daño a Bills que nunca nadie le había hecho. Aún más enfadado por esto, sacó todo su 100% y se puso a pelear, pero para Cell esto era un calentamiento, así que Bills sin remedio alguno se rebajó a encerrar a Cell en algún objeto como lo hizo con el Kaioshin anciano. Goku y Vegeta sorprendidos le agradecen a Bills por la ayuda, y este les responde que lo detuvo por el hecho de burlarse de él y al ser un peligro para el universo. Finalmente revivieron a todos con las esferas del dragón, y con número 18 no sé si pueda traer de vuelta ya que fue absorbido por Cell. Lo siento, Krillin. Oh, pobrecito. Deja de tocar una canción triste para ti en el violín más pequeño del mundo. Ah, es en serio. Jajajaja. La verdad sí trajeron de vuelta a número 18 y 17, e igualmente revivieron a todas las personas afectadas por el ataque, y restauraron todos los daños. Hace que te preguntaras, ¿qué pasó con Picoro? Pues fácil, se fue de putas. ¡Demonios! ¡Ya no puedo soportarlo! ¡Goku! Oye tú, si tú quieres drogas, no perdón, ¿quieres una nueva serie de Dragon Ball Xenoverse? Si es así, déjamelo en los comentarios, me agradaría subir este tipo de contenido XD. Espero y te haya gustado el video, si es así regálame un like y también no estaría mal suscribirte al canal, en serio me ayudarías muchísimo. Adiós doggies.